nuestro país. Kje se nahaja Slovenija? ¿Dónde está Eslovenia? To je svet. Esto es mundo. Tukaj vidimo pobliže Evropo. Y Europa. In če se pobližamo, vidimo Slovenijo. Y aquí está Eslovenia. Zima. Zima. Clima, invierno, Pomlad. primavera, Poletje. verano, Jesen. otoño. Državni simboli. Los símbolos del estado. Slovenska zastava. Bandera de Eslovenia, Slovenski grb. escudo del estado, In slovenska himna. himno de Eslovenia. Napisane koncertne šole. Estado francés. Slovenija. Eslovenia. Ime države. Nombre del estado. Republika Slovenija. República de Eslovenia. Površina države. Superficie del país. 20.273 kvadratnih kilometrov. Slovenija je članica Evropske unije. Belokranjska pisanica, šipka, nagelj, picanci, mazikni, končnice. Želeška Libica, Planika, Radenska, Encija, Libonis in pa Es lago de Cerknica. Este lago es lago intermitente. Bohinjsko jezero, Lago en Bohin. Blejsko jezero. Lago en Bled. Na jezeru je tudi otok. En el lago es también una isla. Najbolj poznana jezera. Lagos más conocidos. Velenjsko jezero, Lago en Velenje. globoko. Velenje piše do dna. Kot pravijo tamkajšnji domačini, bo globina jezera za zdaj ostala še skrivnost. Nadie no sabe qué tan profundo es este lago. En un modo es profundidad del lago 15 metros, pero en la parte inferior está un sifón natural. Un buceador italiano se hundió un 160 metros profundo, pero no ha venido a la parte inferior del lago. La profundidad del lago sigue siendo Mikrofilm, Belokranjska pogača, žganci, štruklji, krofi, Potica, jabolčni zavitek, Prekmurska gibanica, blejska kremšnita, pisanice. Slovenija pa je znana tudi kot dežela vin. Eslovenia es también conocida